Prima, imagínate que yo le pedí al niño el último iPhone. Yo también, prima. Ya. Prima, ya yo vengo, pero ocúltame un gran secreto. No le digas a mi mamá que yo me fui para allá, ¿oíste? Ya vengo, Prita, ya yo vengo. Prima, tengo una idea. ¿Qué tal si nos bañamos en el pozo? Bueno, prima, me voy a bañar contigo, pero espérame aquí, voy allá un momentico. Pero no le digas a mi mamá que yo me fui para allá. Ya yo vengo, prima, ya vengo. Prima, porque cada vez que yo te digo algo, tú, prima, voy primero para la choza. ¿Qué es lo que estás ocultando? ¿Y por qué no quiere que le digas nada a mi tía? Valen, tú verdaderamente sí eres chismosa en la vida. Eso es algo que nadie se puede enterar. Y te olvidas de las muñecas que mi mamá me mandó de Estados Unidos. Y no te las voy a regalar porque es de la última colección. Y si tú le dices a mi mamá, conmigo no juegas más. Tía, allá está tu hija, o sea, mi prima, ocultando algo en una chacita. Y me dice que no te diga nada, porque si no, no me da la colección de Barbie que le trajo su papá de Estados Unidos. ¿Cómo así, sobrina? Vamos a ver qué oculta esa niña. Vamos.